Azul, azul, bonjour, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini anda ara d-nawi akken nwulef la revue de presse, la revue de presse n wass-akini, donc n wass n lexmis, 3 cutamber 2020, anda wen-id-xeyyreɣ tlata yeɣmisen, donc Compétition, Le Buteur, akk rniɣ-awen-id Buṭula, ad t-nwali i tikkelt tamezwarut, imi d-yerra lwelha-ines, surtout diɣen ɣef la JSK. Donc ad d-nawi yiwen yiwen d acu i d-wwin, d acu ifi i rran lwelha-nsen. Ad nebdu imahat s Buṭula, imi Buṭula, ça veut dire, amek i s-qqaren, le championnat, hein. Ça veut dire championnat, d yiwen weɣmis i d-itteffɣen bi hebdo. Bi hebdo, qui dit tout, yetteffeɣ-d sin iberdan di ssmana. Yewwi-d ass-akini surtout ɣef la JSK, tuɣalin-agi-ines, leqdic anda i s-isemma c'est un faux départ, avec une photo n Crif Mellal, akka d-tettwalim dakini, u yewwi-d dakini, Crif Mellal, indésirable au ministère de la Jeunesse et des Sports. Voilà, donc da, le développement daxel, yewwi-d un article un peu spécial, hein, Crif Mellal, c'est zéro ou zéro. Yesteɣreb, ɛla ḥsab akka t-id-yenna dakini, yenna-yak, amek akka ad yuɣal, ḥaca netta ara yuɣalen ɣer la compétition, yenna-d ayakini, ou suggérer indirectement dakini la fermeté et le changement de gestion de la chose publique. Faute de réaction, nous sommes en droit de se demander jusqu'où ira Chérif Mellal et quelle sera sa prochaine provocation. Xaṭer netta iḥseb-itt belli c'est une provocation. Mbeɛd développer dernier ayennat, tamsalt n Crif Mellal yerran le ministère de la Jeunesse et des Sports bac ad d-yawi une autorisation ɣef tuɣalin ɣer leqdic deg Uqbu, yenna-d belli ur t-id-steqblen ara, ur t-ǧǧan ara ad yekcem ɣer daxel le ministère bac ad iẓer le ministre, ɛla ḥsab akka t-id-nnan dakini di Buṭula, Buṭula, i la page 2, yenna-d belli tzemrem ad twalim le site-nsen diɣenni, facebook.com, Buṭula Hebdo, 3 au 6 septembre, akka d-tettwalim. Donc voilà d acu i d-yewwi dakini. Winna-d, yewwi-d un autre article dakini, yenna-yak, Les Libérés, un vrai casse-tête, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi weɣmis-akini, yenna-d surtout Ɛeddadi, Banuḥ akked Bellayli, Ben Crifa akked Zeɣdan, ad yili sɛan iɣeblan yid-sen bac ad ten-libiren. Voilà d acu i d-yewwi Buṭula ayen yeɛnan la JSK. Yewwi-d diɣenni ɣef Lmulud n Wehran, akka d-tettwalim dakini, mieux vaut en rire, le MCO payera, donc le Kazoni, nouvel entraîneur, s les cacahuètes, voilà, s cacahuètes ara xellṣen Kazoni. Acuɣef? Yenna-d belli, ɛla ḥsab aɣmis-akini, yenna-d belli ataya le MCO ur yesɛi ara idrimen i s ara ixelleṣ asleɣmay-akini, ɣef wayakini, donc i d-yenna, il va payer avec les cacahuètes. D wagini i d-yerran lwelha-nneɣ, umbeɛd akini wwin-d ɣef la CAF, le différend FAF FTF au COMEX, wwin-d diɣenni tamsalt-akini, mebla ccek, umbeɛd ad d-nuɣal ɣef temsalin-akini. Akken d-yewwi ɣef l'ancien ministre de la Jeunesse et des Sports, akken tettwalim dakini, Bernawi, il est candidat au COA, Vent debout, voilà, COA, donc il est candidat ɛla ḥsab akka t-id-yewwi dakini. Donc Tura nɛeddi-t toujours, ad nkemmel la compétition, acuɣef? Axaṭer akka d-tettwalim, compétition tewwi-d ɣef l'autorisation-nni bac ad tuɣal la JSK ɣer leqdic-ines. Nnan-ak Mellal n'a pas été reçu par le ministre de la Jeunesse et des Sports. La JSK n'a toujours pas d'autorisation. Ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi dakini le compétition, u yenna-d belli ar yiḍelli tameddit ur ssawḍen ara ad t-id-awin, u nnan-d belli, akka d-tettwalim dakini, le représentant de la DJS et le président de l'APC Boxbou fixen un ultimatum n sin wussan bac akken imḍebbren n la JSK ad réglin tamsalt-agi n l'autorisation, sinon ils seront dans l'obligation d'interrompre leur stage dihina deg Uxbu. Meɛna, ɛla ḥsab Ɛebdeslam, akka d-tettwalim daki, le stage se poursuivra normalement, on n'a pas de problème avec la DJS. Yenna-d belli kullec yetteddu akken iwata, ɛla ḥsab donc Ɛebdeslam. Compétition i tama-s yerra lwelha deg wayen nniḍen, dans un autre sujet, ar Sṭif, yenna-ak Sṭif met la pression sur la FAF, u yenna-d belli Sṭif ttqelliben lḥeqq-nsen ad t-id-rren bac ad uraren la Ligue des Champions. Akka d-tettwalim dakini, u ɛla ḥsab akka i t-id-ketben dakini, nnan-ak il menace même d'aller au TAS de Lausanne, voilà, donc, u diɣen yesmekta-d belli l'ESS tger tiɣri i le CAF bac ad gelin la deuxième place accordée à l'Algérie en Ligue des Champions. Donc, atnad ṣḥab Sṭif décidin bac ad dafɛen lḥeqq-nsen akken tdufeɛ di tama-s l'USMA Alger i d-yewwin lḥeqq-is di Lausanne. Dakini wwin-d ɣef le bureau fédéral du 8 septembre, on prépare la rentrée des classes, u wwin-d dakini, nnan-ak la Coupe d'Algérie, donc ad hedren ɣef temsalt la Coupe d'Algérie, bac akkenni ad d-ibin ma yella JSK ad s-fken la deuxième place, ou net la Coupe de la Confédération neɣ xaṭi. Dakini, le buteur i tama-s wwin-d ɣef yiwet la polémique yekkren gar Merzqan n Lnehd, voilà, akk Milaḥat Ḥsun Dayna, amek i s-qqaren s taɛrabt, akked la JSK, donc Ayt Ɛebdeslam. Daki yenna-ak la JSK, yerra-yas Ayt Ɛebdeslam i Merzqan, yenna-yas la JSK plus grande que le Nahd de par son palmarès, u wwin-d un entretien yid-s, dɣa d Ayt Ɛebdeslam ijaweb-d, yerra-d ɣef aṭas n temsal. Voilà, dakini yenna-ak c'est grâce à la JSK que les joueurs prêtés au Nahd ont eu leur titre de noblesse. Yenna-d JSK, la JSK est le plus grand, surfet-iyi, le club le plus titré. Yenna-d diɣen dakini, la préparation se déroule comme programmé. La JSK est le premier club à appliquer le protocole sanitaire. Les conditions de travail sont magnifiques. Nous attendons toujours l'arrivée des autres membres du staff et des joueurs. Un très bon attaquant africain va nous rejoindre bientôt. Dakini, d ayen i d-yewwi Mass Ɛebdeslam iḍelli ɣef, mbeɛd imi fuken l'entraînement, akka teẓram, mlalen-d d ineɣmasen, serrḥen-asen ad ḥeḍren. Donc, voilà, finalement, yewwi-d awal akini. U akka tettwalim dakini, Zelfani ad yerrati stage n Buxbu, imi mazal ur d-ikcem ara ar tmurt. Wagi d aɣbel nniḍen n la JSK. Ma d compétition, d acu i d-yewwi diɣen? Yewwi-d ɣef iɣeblan yellan di Lmuludya n Lezzayer. Lmuludya n Lezzayer, ula d nettat tesɛa aɣbel, donc aɣbel les dirigeants, akka d-tettwalim dakini, Almas yenna-yas: je ne compte pas démissionner, surtout que je jouis du soutien de Sonatrach. Aṭas n wid i t-yekkaten bac ad yettixer. Netta yeqqim, yenna-yak: nekk ur ttixreɣ ara, aql-i deg umkan-iw, ad kemmleɣ ad xedmeɣ deg umkan-iw. Donc, d wikini, d tagi la revue de presse n wass-akini, la presse sportive en général, donc tewwi-d surtout ɣef l'autorisation akini i izemren ad tuɣal d aɛekkwir i la JSK. Ad tili d aɛekkwir, ur tt-rreglin ara s lɛejlan, neḍmeɛ ad tettwarigli, xas yeɛni la JSK tuqem, texdem ttawilat akkit sur le plan, le protocole sanitaire, texdem-it, donc ulac fell-as d acu n uɣbel i izemren ad ibluki, ayen ad ibluki akkagi la JSK bac ad tuɣalin-ines ɣer la compétition. Ad theggi iman-is, surtout mi ara teẓreḍ timura nniḍen ttheggint iman-nsent, acḥal ayakini uɣalen les entraînements, Merruk, Tunes, donc ama d lebɣi, ula d nutni, ula d dagi di Lezzayer, ad ɣiwlen ɣer temsalt-akini. L'essentiel, ad yili le respect des conditions. Donc, normalement, la JSK, c'est un exemple i d-tefka. Normalement, elle est à féliciter. Xas akkenni, ilaq diɣenni, anda ma ilaq ad tciwreḍ, ilaq ad tciwer uqbel ad texdem kac ḥaǧa. D wagi kan i nezmer ad t-id-nini, a wen-id-sekneɣ tamdint n Tizi Uzzu, ass-agi semmeḍ kra lḥal, akka d-tettwalim. Voilà, yella, llan isigna quand même. Isigna. Donc, voilà, tagi d tamdint n Tizi Uzzu. Akka d-tettwalim, voilà, wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, d tagi la revue de presse ass-akini. Aɣbel ameqqran, donc, n JSK, mbeɛd imi texdem, tebda leqdic-ines, neɣ tuɣal les entraînements d, amek i s-qqaren, deg Uqbu, aɣbel-ines, donc, l'autorisation akken ma jebden-as-tt-id, tezmer ad s-tuɣal d aɛekkwir ameqqran. Nettmenni talwit, ders talwit. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.